Sa belle-mère coupa sa longue et magnifique chevelure pour la rendre laide, mais le destin, lui, préparait autre chose. Bella était une fille pas comme les autres dans le village. Sa beauté était naturelle, presque irréelle. Sa gentillesse, inégalée. Elle avait ce sourire rare, capable d'illuminer même les jours les plus sombres. Pourtant, derrière cette lumière se cachait une vie marquée par la perte. Sa mère était décédée alors qu'elle était encore enfant, la laissant seule avec son père. C'était un homme bon, qu'il aimait profondément. Mais le destin en décida autrement. Peu de temps après, il se remaria, et Maimouna entra dans leur maison. Au début, Bella espérait trouver en elle une figure maternelle aimante. Elle voulait croire qu'une nouvelle chaleur remplirait le vide laissé par sa mère. Mais Maimouna n'était pas cette personne. Dès le premier jour, elle vit Bella comme une menace. Elle avait une fille, mais quoi qu'elle fasse, son propre enfant ne pouvait égaler la grâce naturelle de Bella. Chaque regard admiratif posé sur la jeune fille était comme une flamme qui brûlait le cœur de Maimouna. Et ce qui la rendait folle, c'était que Bella restait humble, toujours douce, toujours respectueuse, jamais arrogante. Puis un jour, la nouvelle se répandit dans tout le royaume, un grand bal royal allait avoir lieu. Le prince en personne y serait présent pour choisir sa future épouse. Toutes les jeunes femmes rêvaient d'y assister. Le cœur de Bella s'emballa. Pour une fois, elle osa rêver. Elle imaginait le palais illuminé, la musique, les robes qui tournaient sous les lustres. Mais plus que le prince, elle rêvait d'une nuit de liberté. Une nuit loin de la cruauté de sa belle-mère. Quand elle mentionna le bal, le visage de Maimouna s'assombrit. « Toi, au bal royal » ricana-t-elle. « Tu crois vraiment que quelqu'un comme toi a sa place là-bas » Bella, la voix tremblante mais déterminée, répondit. « Tout le monde est invité. Je veux juste voir le palais, danser. » Maimouna éclata d'un rire sec. « Tu penses qu'un prince poserait un regard sur toi? Tu n'es qu'une pauvre fille avec des rêves stupides. » Les mots blessèrent Bella, mais elle murmura. « Je trouverai un moyen d'y aller. » Alors Maimouna décida de briser ce rêve. Le lendemain, elle lui donna une liste interminable de corvées, nettoyer toute la maison, laver les vêtements, récurer les sols jusqu'à ce qu'ils brillent, préparer le dîner. Une charge impossible pour une seule journée. Mais Bella travailla sans relâche. Ses mains brûlaient, son dos la faisait souffrir, pourtant elle continua. Le soleil se couchait quand elle termina enfin. Elle essuya la sueur sur son front. Peut-être avait-elle encore une chance. Maimouna l'observait. Elle vit l'espoir toujours vivant dans ses yeux, et elle comprit qu'elle devait aller plus loin. Cette nuit-là, alors que Bella dormait profondément, épuisée, rêvant du bal et des lumières scintillantes, Maimouna entra silencieusement dans sa chambre. Dans sa main, une paire de ciseaux aiguisés. Sans hésiter, elle saisit une poignée des longs et magnifiques cheveux de Bella. Le premier coup fut net. Une épaisse mèche tomba sur l'oreiller, puis une autre, et encore une autre. Mèche après mèche, elle coupa, laissant des cheveux inégaux, irréguliers, désordonnés. Les ciseaux murmuraient dans le silence de la nuit. Ella remua légèrement, mais ne se réveilla pas. Quand Maimouna eut fini, elle contempla son œuvre. La chevelure